Hello viewers, Los Angeles wildfire opor te update eneka ani di ase. First day, so far firefighters khan pra kiman percentage of fire toh contain or motai di kena ase, etu janibo. Screen te dekha map hisab te wildfires toh Los Angeles laga suita jaga te ola dikhi pai ase. Ekta asurit tu suita jaga te jui ola tu eki din te ola thakise. Kineka hoi kena ek din te alag alag jaga te jui tu olaise, kobole napara ekta ase. Eaton Fire tu January 17 start hua thakise. So far, 27% tu motai dia huni ase. Palisades Fire bi January 17 start hua thakise. Etia 13% hi motabole para huni ase. Sunset Fire tu 100% contain hua huni pai ase. Kenneth Fire bi 100% motai dia huni pai ase. Hurst Fire bi January 17 start kura, etia 89% tu motai dia huni pai ase. Lithia Fire tu 100% motai dia huni pai ase. Etia mohan sob pra Los Angeles wildfires logote combat kuribole kun kun help di ase aro kiman jun deployed kuri kena ase, etu janibo. Moi pra bi first time jana ekta eneka ase ki California jail inmates khan nearly 950 jun firefighters khan ke madad dibole deployed kuri kena thaka huni pai ase. Huna hisab te jail inmates khan etu nishina incident ke deployed kura toh since 1915 jail inmates khan nimite program ekta to work on meaningful project create kura piche te deployed kuri kena aha huni pai ase. Etia etu jail inmates khan pra ki role play kuribole ase aro tahan ki nimite deployed kuri kena ase, etu janibo. Jail inmates khan ke dusra government firefighters khan pra alag thaka distinctive orange uniform lagai. Tai khan pra pani nohoile hoses khan ke tu nothuri. Instead, dusra hand tools khan thuri kena government pra deployed kura firefighters khan ke madad di. Etia California government pra jail inmates khan laga service nimite etu laga exchange te tahan ki reward dibole ase? Huna hisab te jail inmates khan pra ek din service dia ke government pra inmates khan laga days of sentence pra 2 din tu minus kuri dibo koi kena huni pai ase. Mane, for example, ekjun jail inmates tu hoile tai 10 days jail te buhibole ase, tai release nohoa kide. Aro tai etu laga fire incident te combat kuribole tai service dise koile toh, ek din service dise koile toh, 10 days pra 2 days tu minus kuri dibo. That means tai 8 days hi buhi kena jail pra release hobo. Eneka tahan laga service days laga hisab te tahan laga sentence days bi minus kuribole huni pai ase. Aro etu laga fire combat service nimite deployed kura jail inmates khan ke ek din hajira toh US dollar te 10.24 dia huni pai ase. So viewers, California jail inmates khan pra bi etu laga fire incident logote combat kuribole deploy kuri kena tahan ekdam work hard kuri kena thaka etu janai di ase. Next day, so far kiman firefighters aro fire engines khan tu deployed kuri kena ase, etu janibo. Nearly 14,000 firefighters personnel khan tu deployed kuri kena ase, aro nearly 1400 fire combat gari khan tu deployed kuri kena thaka huni pai ase. Etia dusra countries khan nohoile USA te thaka alag states khan pra kinaka madad di ase, etu janibo. USA te 50 states ase. Etu khan major te seven states khan pra firefighters khan deployed kuri kena madad di ase. overseas pra country like Canada aro Mexico pra bi madad dia huni pai ase. 70 Mexicans khan equipment khan sob loi kena ahi kena Los Angeles te fire incident lorte combat kura huni pai ase. Aro 60 Canadian khan bi deployed kuri kena thaka huni pai ase. Aro Ukraine President Volodymyr Zelensky pra bi Twitter te tweet kurar hisab te 150 Ukrainian firefighters khan bi madad dibole already prepared kuri kena thaka huni pai ase. So viewers, aji laga short video te Los Angeles laga wildfire opor te notun update viewers khan apna khan ke through this video share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video.